Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santā cittaṃ tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattīlābhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivarehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkuṭahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-tiriñca-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvāratthaye cintayeyyuṃ sadevakā, suddhānaṇḍānike santi taddesañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbarogahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejapāsi: Bahuṃ devamanussānaṃ maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatthissa pāramiyo, pañcamāpariccāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, phuṭṭhattha cariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tisso pākāraṃ daddalletthi āmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇampaṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātaiṃ asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyā saccāni vijjāpasati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyā saccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ paramatthā, na te bhogaṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Lābhossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, Bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañca devānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yañca santaparamittamissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, yā rosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgaraṃ viya, yaṃ nāsesi visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Anāgattamhi sabbattha sabbarājasabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, saruparehi me mettaṃ mettaṃ bahupparehi me. Mā maṃ apādako heṃsi mā maṃ heṃsi dvipādako, mā maṃ catupparo heṃsi mā maṃ heṃsi bahupparo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sariṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhū saraṇamī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ parikkhamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Modantaṃ bodhisampade nibbattaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitānaṃ rakkhaṃ vanesaraṃ. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, yamabhantatiyakkhattaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekaṃ rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekaṃ rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moratuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisamphaṇāni uddhasadiyāyaṃ, yassa tisena dāvaggimattataṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyimatesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessanto seyyanuddayā, tena tejena gāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tesampāturahu manussāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Tā te jayakate me jama pasīdatu sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi, etā me tejapāramī. Uddhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussarena nābhī antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhaṃ paṭiggaṇhanti bhūmi yā viya sabbadā. Sabbupaddavā cālamā yakkhā coradisambhavā, gaṇanānaṃ ca buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Puttā pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve dāvaggicakkuri āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, tappajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruchambhī utrāsī palāyīti. Hissa kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyattha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyattha, atha dhammaṃ anuttareyyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyattha, atha saṅghaṃ anuttareyyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave dusaratthaṃ yaṃ bhavissati, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ odātasugataṃ atthaparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ, dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā, lomahaṃso na essati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa, sāsane sādhusammate, amanussehi janehi, sārāgabhi saṅgāribhi, parisānaṃ catassānaṃ, ahitāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu, cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu, sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu, nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa, mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, saccapurassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā, tathāgatā vippasannaṃ. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe ca sambuddhā, anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā maitthikā. Sabbe dasabalūpetā, vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti, āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete, parisāsu vessāsatā, brahmacakkaṃ pavattante, loke appaṭivuttiyaṃ. Upetā buddhadhammehi, aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallānūpetā, sītānubyañjanādharā. Brahmaṃ bhāvāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete, sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpāpā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā pasiddhā ca, dānā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā, saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa, sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ sirasā pāde, vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ, jito rakkhito santo, mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ te sīlena khantimettabalena ca, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimaṃ samiddhaṃ, bhāgyassāti buddhamaitthikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇaṃ samiddhaṃ, bhāgyassāti devamaitthikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Pacchimaṃ samiddhaṃ, bhāgyassāti nāgamaitthikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Uttaraṃ samiddhaṃ, bhāgyassāti yakkhamaitthikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā'itha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṃ ṭhānaso vanaṃ, udakaṃ vivinnaseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārathīti gaṇhe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyamase yaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Tadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitaṃ oropeta, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarattānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā te bhavābudhā gautama, ajātimajarājātiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ nigamaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca himāmantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, tā hothanti viññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhāthamā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabba dhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāganasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti, cittacetāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā Manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti, cittaṃ cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu dasapivatakkassa dhammā manodhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu dasapivatakkassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dasapivatakkānesa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānā pesimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Tāsantapacayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññatāsatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññatāsatapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññatāsatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tāsatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ tāsatapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpinaṃ dhammānaṃ kiñci kāle tāsatapaccayena paccayo. Kiñci kāle na tāsatapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pesimānā pesimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānā pesimānā akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānā pesimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānā pesimānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānā pesimānā kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānā pesimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānā pesimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānā pesimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānā pesimānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalompi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena saccayena apaccayo. Saddhāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena apaccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena apaccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena apaccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena apaccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena apaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena apaccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena apaccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalā kammā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena apaccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena apaccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena apaccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena apaccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena apaccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena apaccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena apaccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena apaccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena apaccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena apaccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena apaccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena apaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena apaccayo. Oggandhikāni nāmarūpaṃ aññamañña atthipaccayena apaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena apaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena apaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena apaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Samanantaraниruddhacittacetāsikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetāsikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo. Samanantaravigatacittācetāsikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetāsikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññavigatapaccayenā paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaavigatapaccayenā paccayo. Aukkantikāni nāmarūpā aññamaññaavigatapaccayenā paccayo. Cittacetāsikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Tattha tathāhamecchāmi nātho yo tattha saṃvati. Patvā sambandhapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhatetarā. နာထော လူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုယ်စားရာတစ်ဆူ ဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်။ Tattha tathāhamecchāmi. သရခုနစ်လီသော ဇာလီဝဲ ကျင်လည်ပွေချမ်း ရတနာကရသတ္တာဟ၌ ဝါ ပလ္လင်္ကသတ္တာ အာနိမိတသတ္တာ စင်္ဂမသတ္တာ ရတနာကရသတ္တာ အဇပါလသတ္တာ မောဇလိဏသတ္တာ ရာဇရတနာသတ္တာဟူသော သတ္တာခုနစ်လီသော Vesālī ဝတ်။ ချမ်းလတ်ဝတ်ချမ်း ရတနာကရ သတ္တ သတ္တ ဓမ္မသင်္ကနီ ဝိပန္န ဒုက္ကဋ္ဌ ပုဂ္ဂလပညကထာ ဝတ္ထု ယမိုင် ပဋ္ဌာန်း ဝိတ္တပ ဂုဏ်အကျမ်းတို့ကို သမသိ ကလီလီ မြင့်ကဲကြီးသော ပါရမီဘုန်းကြီး အတိတ်တိကြောင့် နိုင်ခြင်းမကျန် နိုင်မွေးသိမ့် တေစိတ်ပြောထု မပင်ညွတ်ညွတ် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ တရားတို့သို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ သမ္မတပဋ္ဌာနံ ယုဇနဘာဝံ 74000 နဲ့ ဝန်းဆောင်က ကျောက်တောင်ဘက်ကွယ် သမုတ်ရည်တဲ့ အလင်းကျယ်ဝန်း နီးဆုံးစံသော သမ္မတပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးသို့ ပတ္တဝါဉာဏ်ရည်တော် လျောက်စဉ်ရောက်၍ ဉာဏ ကလီလီ မြင့်ကဲကြီးသော ပါရမီဘုန်းကြီး အတိတ်တိကြောင့် နိုင်ခြင်းနဲ့ခြင်းနဲ့နဲ့ မွေးသိမ့် တေစိတ်ပြောထု သဗ္ဗညုတ ရှင်မြတ်တော်မြတ်သည် ဩဃသံ မြူးတူကျက်စား ကစားခွင့်ကို လပတိ ရတော်မူခဲ့လေ။ ယောဇနာနံ သတ္တ ယမော ပဉ္စ တိမိရ ဘင်္ဂလော ကီလောကသ သမုဒ္ဒေဝ ဂမ္ဘီရေ လပတိ ယထာ ယထာဘဝတန္တု အပြိုင်ပြု၍ နိုင်ရှိစရာ ဥပမာပုံသို့ ဘယ်ကဲ့သို့နည်းမူကား။ ယောဇနာနံ ခုနှစ်ထောင် တရားဝိသ ဥဒ္ဓဘက ဝိရသီရိ စတ္တာရိက ဝါယူဇနာတို့၏ ပဉ္စ သတ္တ ယမော 500 ရှည်လျားလွန် တိမသော တိမိရ ဘင်္ဂလော တိမိရ ဘင်္ဂလ မြတ်သော ငါးကြီးသည် ဂမ္ဘီရေ ယူဇနာပေါင်း 74000 နဲ့ ဝန်းဆောင်သော သမုဒ္ဒေဝ သမုဒ္ဒေဧဝ တောင်ဝင်ပတ်ချုပ်၍ သမုဒ္ဒ၌ သာလျှင် ကီလောကသံ မြည်ဆန်ရှင်ပြည့်စံဘက်ကကို ပြုကျက်စားကစားခွင့်ကို လပတိ ယထာ ရလေသကဲ့သို့ ဧဝံ တထာ ထိုအတူ ဉာဏ ကလီလီ မြင့်ကဲကြီးသော ပါရမီဘုန်းကြီး အတိတ်တိကြောင့် နိုင်ခြင်းမကျန် နိုင်မွေးသိမ့် တေစိတ်ပြောထု သဗ္ဗညုတ ရှင်မြတ်တော်မြတ်သည် ဩဃသံ မြူးတူကျက်စား ကစားခွင့်ကို လပတိ ရတော်မူခဲ့လေ။ သမ္မာသန္တသတ္တံ ဓမ္မံ တရားတတ္တု သတိရတော တံ တန္တဝန္တိ သဗ္ဗနာ လောဟိတာတိ ပတိရဏ တရားတော်သို့ ခွင့်ရတော်မူသောအခါ၌ တံ ဓမ္မံ ပရမနု ဘုံနုလ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို သမ္မာသန္တသ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော သတ္တု ဓမ္မနလူသုံးပုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံးရွှင်နှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ လောဟိတာတိ ပတိရဏ သွေးတော်စက်သည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် ပရိဒါတော် ပဂရိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ သဗ္ဗနာ ညိုရွှင်ဖြူနှင့် မောင်ရည်ပြိုပြ တကနအကြောင်းပါသော အဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် တန္တဌာနံ ဝဲရစေ နောက်ထပ်အောင်စွာသော ထိုထိုယဌာနသို့ ဓာဝန္တိ ထိုဤမမ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ နီလာယော နီလာဒါနေ ပိတော ဒါဒါသ လောဟိတာ ဓမ္မဓမ္မတု ပိစိတ်ဓာ နိဂ္ဂမယေတု ပပတရာ နီလာဒါနေ စံတော်မြတ်တော်စွာသော ညိုရာရာရတော်တို့မှာ နီလာယော ဝန်းကျင်မြဝဲဝဲမြောက်ကြသော မဲညို့ကြညို့ တစင်ညို့ကဲ့သို့၎င်း တလျံလျံတငိမ့်ငိမ့်တအိမ့်အိမ့်တနွဲ့နွဲ့တလွဲ့လွဲ့ကဲ့သို့ ပရမယယညို့ပစိုးညို့ကဲ့သို့၎င်း ထိုထိုရကဝန်းကျင်ပတ်ကွယ် မိုးနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက် မဲနှင့်ရောင်တော်ပြန်လည်စိမ့်စိုညိုသော စင်ကြည်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိဂမိတ်တု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်စိမ့်စိမ့် တဒိမ့်ဒိမ့်နှင့် အိမ်လုံးကံ တောင်းလုံးကံ ပမာဏ ကြွားကြွားဝဲဝဲ တွန်းလှန်တော့ပါလေ ထွက်ကွာဝေးကြ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ပိဋဒါနေ ယေရှု၏ကိုယ်ရည်ဝါ ရွှေရာရတော်တို့မှာ ပိဋ ပလဝကျရွှေ ရန်စံရွှေပစိုး ပြလလကဲ့သို့၎င်း ကျေးဇူးမုတ်ရွှေဝါ မြင်းသီလစေတဘွဲ့မှ လေကပန်းတို့သည် ကောင်းကင်မြေပြင်တကဲ့သို့၎င်း ပုံလမျိုးက ဆယ်မျက်နှာရပ်ကွက်ကို ဝါလွန်တိမ်လင်းစေလျက် ဝါဝန္တိ တည်ရွယ်သော စင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်တတ်တို့သည် နိဂမိတ်တု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်တို့ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်စိမ့်စိမ့် တဒိမ့်ဒိမ့်နှင့် အိမ်လုံးခန်း ထောင်လုံးခန်း ပမာဏ ကြွကြွဝေးဝေး တွန်းလှန်လုပ်ပါလျက် ထွက်ခွာဝေးချမ်းမြေ့သွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ဩရာရဒါလျှင် အရိုးတော်သောတော်မြတ်ပြုတော်ဆိုအပ်သော ဖြူရာရာရတော်တို့မှာ ဩဒါတ ပတ်လည်ဝန်းကျင် ငွေအိုးမှ သွန်းအပ်သော နို့ရည် ကောင်းကင်မြေ ငွေပိဋက ဝေယျာသတိ ပင်ကတဝင်းဝင်း တနွဲ့နွဲ့ တလွဲလွဲကသော ငွေပြားရ ငွေစပါးသင်းခွေနှင့် ကြာဖြူမြတ်လေးလေး တယုံတို့ အုံဘုံငါးချက်တွင် တက္ကသိုလ်ပြုပွဲ တပ်ပဲ စင်ကြယ်တန်ရှင်သော စင်ရှိသော ရောင်ရည်တော်တို့သည် နိဂမိတု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်တိုင်း တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးခန်း ထောင်လုံးခန်း ပမာဏ ကြွကြွဝေးဝေး တွန်းလှန်လုပ်ပါလျက် ထွက်ခွာဝေးချမ်းမြေ့သွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ လောဟိတဒါလျှင် ဆုံးပုံတတ်စွမ်းရွယ်သော ချစ်ကလုဏာနှင့် ပြန်လည်ကောင်းရန် မိုးဆွေပန်းကသစ်အနေလို ရေမြေရောကောင်းကင်မှာ အာဂတသရမန္တိ မိင်္ဂလာစဖြစ်တကဲ့သို့ ညီတွေ့တင်ခြင်း လွင်သောစင်ရှိသော ရောင်ရည်တော်တို့သည် နိဂမိတု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ချိန်ချိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးခန်း ထောင်လုံးခန်း ပမာဏ ကြွကြွဝေးဝေး တွန်းလှန်လုပ်ပါလျက် ထွက်ခွာဝေးချမ်းမြေ့သွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ တုထုမတပါကုန်သော မင်းစိတ်ဓမ္မနည်း ညိုလောင်ရောရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်မက်မိုင်းအောင် မောင်ရည်သော စင်ရှိသော ရောင်ရည်တော်တို့သည်၎င်း ပပတာရလကဆုံးကစရဖြင့်လည်း ကောင်းကင်လည်းက လက်နဲ့စကူပိုးရည် မြူဆံပြီးပေါက်လျက်ကဲ့သို့ ဝဲပြန်တတ်သော ပြိုပြတ်သောအဖြစ် တကယ်တမ်း စင်ရှိသော ရောင်ရည်တော်တို့သည်၎င်း ဓမ္မဓမ္မသရိတပရိသ ဤသို့သောတ ဤရောက်မသတ်မှတ်နိုင် ထွန်ပြန်ရုပ်ဆိုး တို့တို့ကိုယ်တော်အစိတ်မှာ နိဂမိတု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ချိန်ချိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးခန်း ထောင်လုံးခန်း ပမာဏ ကြွကြွဝေးဝေး တွန်းလှန်လုပ်ပါလျက် ထွက်ခွာဝေးချမ်းမြေ့သွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Evaṃ sabbanāraṇīyo hitāya vosavātara sabbadesanuhitāvonti pabbanassanti taṭṭhikā. Evaṃ ဤသို့ evaṃ ဧတံ sabbanāraṇīyo ညိုရွှေဖြူနှင့် မောင်ရည်ပြိုပြတ်တကဲ့နှင့် အပြင် ထိုကြောင့် မသော စင်ရှိသော ရောင်ရည်တော်တို့သည် ယ vosavātara သာသနာတော် ရောင်ထွန်းပြောင်းထိန်လက် ယနေ့တိုင်အောင် sabbadesaṃ ဝန်းကျင်ဘက် ကျုံလုံးစုံ နတ်ဇယတိသာ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ vetavanti ထိုဤမှာမှ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Taṭṭhikā ရောင်ရည်တော်ကြောင့် အစဉ်ရောက်၍ ရောက်လေရာရာ ပရိသတ်များ ဥယျာဉ်ဗိမာန် စရှိသော ထိုထိုရ၌ ဖြစ်ကုန်သော ဘဝလက်ဆယ်ကြောင့် ဖြစ်သော စဂဝါတို့၌ ပါစေသာ ဗြဟ္မာနမင်းစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင် ပုံရောင် စရှိသော ရောင်တို့သည် nassanti တေစိမ့်ပဲခြင်း မထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbanāraṇītaṃ Āṅgīrasottināma သော လောကေ paṭṭhāta guṇantaṃ vande buddhānamattiyaṃ. Iti ဧဝံ ယထာဘုဒ္ဓ နယနာ အချင်းချင်း ဆိုအပ်ခဲ့ပြီးသောနည်းဖြင့် sabbanāraṇītaṃ ခြောက်ပါးသော စင်ရှိသော ရောင်ရည်တော် ကြည်တော်မူသည့်အဖြစ်ကြောင့် နာမသော လွန်ကဲထူးမြတ် ဂုဏ်သက္ကကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္တနုကတ မြည်တော်အဖြစ် အင်္ဂိရသောတိ အင်္ဂိရတဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးထပ်၌ ပရတဂုဏ် ခြင်းညာ အောက်ထပ် ပြန်တကျော်ကျော်သော ကျေးဇူးတော် ဂုဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေတတ်သော နမတ္တိယံ တလောကလုံး ယုံယုံကြံဖို့ ရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ တိုက်တော်မူပေတတ်သော တံဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပရမမြတ်ရှင် လက်ဝယ်တွင်သို့ ထင်ထင်ကြီး သိတော်မူပါသော လောကဒုတ္တ ဒုဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင် ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲ ယွန်းပွဲလုံးလုံး 32 ဝါ ဝဋ္ဌာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် ဝန္ဒေ ဝန္ဒာမိ သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလုံးရှင်ကို ထင်ထင်မှန်၏ ယုံကြည်ကြည်ကြည် သရဆင်ဖြင့် အုတ်နေညွတ်က လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Nīlā nīlā nissaranti, peṭā peṭā saranti yo. Lohitā lohitā āsavā, odātā odātā haranti yo. Paṭṭhānaṃ nānābhūtaṃ paṭhaṭaṅko, tammattaṃ tathānulomam nīlaṃ asaṃ asaṃ appaṭivattha. သုံးသန်းဆင်းတော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ nīlā စံတော်မုဆိတ်သော မျက်ဝန်းတော်တစ်ခု စိမ်းညိုသောရထားမှာ nīlā ကျားညိုခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းလန်းစိုစွတ်မြသော လိုဖြင့် ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti အတောင်လအတောင် ဗြဟ္မာနံရောင် ရတနာနဝရအရောင်တို့ကို ထိတ်ကောင်အလွန် မွန်ရည်ဖြူဖြူ ကြွက်ကြွက်အောင် ဝလင်စံတဲ့ ကိုမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītāsā သိင်္ဂီရွှေလျော်ကြီးတော်မှလည်း pītā မာလကာရွှေစခန်းနှင့် ရွှေသားရှိနေသည် ကလင်ဘဝဝင်းကုန်သော ranti yo ဝါရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti အတောင်လအတောင် ဗြဟ္မာနံရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ကောင်အလွန် မွန်ရည်ဖြူဖြူ ကြွက်ကြွက်အောင် ဝလင်အစံတကျဲ ကိုမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohitā အတော်စာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဝါတော် လက်ဝါတော် စာသကုတော် အစိတ်စိတ်မှာ lohitā ကောင်းရန်နှင့် စီကပလ္လလီနှင့် ကြာနီလာ ပရမစင်ရှိကုန်သော ābhā နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti အတောင်လအတောင် ဗြဟ္မာနံရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ကောင်အလွန် မွန်ရည်ဖြူဖြူ ကြွက်ကြွက်အောင် ဝလင်အစံတကျဲ ကိုမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Odātā စွယ်တော်သွန်းတော် မြတ်ဖြူတော်ဆုံး ဘုံနှလုံးပဲရှင်တော်ဓမ္မ odātaratanti yo စပယ်ခြင်းရုံစွန့်ပန်းကုန်းနှင့် မေရုံမောဆိုင် စိတ်မှန်ကိုင်းအတူဝင်လဲတော်ဘွဲ့တွင် ဇာပြုသော သခင်သို့ ပြုပွဲဆင်တတ်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti အတောင်လအတောင် ဗြဟ္မာနံရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ကောင်အလွန် မွန်ရည်ဖြူဖြူ ကြွက်ကြွက်အောင် ဝလင်အစံတကျဲ ကိုမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Dhammā dhammasamayiseṭṭhā pavaḍḍhanti pavattaraṃ, evaṃ sampannaratanti yo ṭhātu me bhagavāti. Dhammā dhammā အထက်စံမြန်းတော် အကြောင်းမဟုတ် ခြေဘဝတော်တကို ထိုထိုကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှာ sammiseṭṭhā ကယံဝိအယောင် မယံဝိအယောင် တဝေဝေတပြောင်ပြောင် တဝေယောင် စင်ကဲ့သို့ ဒိဋ္ဌိညိုပေါင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း pavattaraṃ နမိအယောင် လျှပ်စီးအယောင် တဏှာမျိုးစုံ ရောင်ခြည်မျိုးစုံ အယောင် ဒိဋ္ဌိပြောင်ဝင်လက် စက်ဆံမြတ်စရောင် ထွန်းတကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ဖြူဖြူဖြတ်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း pavaḍḍhanti အတောင်လအတောင် ဗြဟ္မာနံရောင် ရတနာနဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ကောင်အလွန် မွန်ရည်ဖြူဖြူ ကြွက်ကြွက်အောင် ဝလင်အစံတကျဲ ကိုမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ ရောင်ခြည်တော်ကြောင့် သွယ်ဂုဏ်တော်တို့ကို ကြည်ကျူးပွင့်စုံခဲ့သည့်အတိုင်း sampannaratanti yo အညိုတပြား အဝါတလီ အနီတဆူ အဖြူတကြောင် အမှောင်တကျဲ ပြုပြင်ငါငါကြောင့်ပါ ရောင်တိုင်းအပြိုင်ပြိုင်ကို ဆိုပိုင်ရရှိတော်မူပေထသော bhagavā ဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူမျိုးရုံအတွက် ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပေထသော သော ထိုသို့ လောကညိုကို နိဗ္ဗာန်မူ ဖြစ်တော်မူသော ကျွန်တော်မြတ်ဘုရားသည် me ပရံပစ္စည်း ဆက်ဆက်နှင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွမ်းမသဘော အကျွန်ုပ်၏ me amhākaṃ ပရံပစ္စည်း ဆက်ဆက်နှင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွမ်းမသဘော ကျွန်ုပ်တို့၏ သိရေ စံပင်ကနိုင်ပါ မြိုင်တော်ညို စိမ်းစိုနွယ်တော် အုတ်ကောင်းတွင်ကော တောင်တို့ပေါ်တို့၌ ṭhātu ပဋ္ဌာန်းမြတ်သော စံကစံလျက် ဒါနကင်းဝတ်တော်မူလျက်ပါ သုံးလောကကင်းကြောင်း ရွှေဘုံကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး ဘုရား။ Yo mārasenā mahāsānamaddannā vijayuttamo, jināyāpi nāpeccheyya tampi te dujayasino. Yo mārasenā mahāsānamaddannā vijayuttamo, jināyāpi nāpeccheyya tampi te dujayasino. Āsānavijayuttamo မဟာရဟန်းမြတ်သာပုံကို ဘုန်းကုန်ဆုံးစေအောင် ကျိုးဝင်၍ လွယ်လင့်တကူ အောင်ပွဲ ယူရလတ္ ဖြစ်တော်မူပေတတ်သော yasasino အောင်ဇေယျာပြည် အောင်သိန်းကြီးနှင့် ဗောဓိညွှန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ပွဲ ငါးအင်မန်း ရုပ်ရန် ကလုတ်ကို တမဟုတ်ကြောင်း သခင် ဘုန်းတော်ညွှန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင် ကနဲ ကရန်ရိပ်မှာ အောင်ဘိသိက် သွန်းတော်မူသည့် အရှင် ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် āsānaṃ ဗုဒ္ဓရတနာ ပုလ္လင်လမ်းကို အရပ် 20 လူမဲ ကလုတ် အထူးမဲ့ ပရမေရှင်၏ တဝန်ဖြင့် ဓာတ်တော်နည်းသို့ တုန်နီ ချီတက် ၍လာသော mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင် ရိုက် ၍ လှီးဖို့ ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သောင်းသိန်း ဗိုလ်ကြီး ရဲမက်တွေကို jināyāpi ကြောက်စိတ် လန့်စေ ရိပ်မှအသီး ဆန်းကြီး တပင်မြတ် တမြတ်မြတ်သော်လည်းပဲ nāpeccheyya ပါရမီစက် ဘုန်း လက်နက် ကြောင့် စစ်မှန် များစွာ ချီတက်လာ လည်း အရာမရောက် အလုံးမလေး မယူ ရန်ငြိုး သူ မာနသင်တို့ကို ခွင်လုံးပိုင် အကောင် နင်းလို့ မောင်းခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့ လေပြီ။ Yasasino အောင်ဇေယျာပြည် အောင်သိန်းကြီးနှင့် ဗောဓိညွှန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ပွဲ ငါးအင်မန်း ရုပ်ရန် ကလုတ်ကို တမဟုတ်ကြောင်း သခင် ဘုန်းတော်ညွှန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင် ကနဲ ကရန်ရိပ်မှာ အောင်ဘိသိက် သွန်းတော်မူသည့် အရှင် ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မင်းဥဒ္ဒနန္ဒ ပရမတ်ကို ပညတ်တင်စား တပည့်တော်အား ဟောတုမဟံ ဥဒ္ဒနန္ဒ ပရမတ်ကို ပညတ်တင်စား သင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား jayaṃ ပစ္စုပ္ပန်မှလည်းအောင် ဟိုနောင် သံသရာ ဘဝတွေမှာလည်း အနိုင်ရ ဖြစ်လျက် ဘဝ ဘဝတွေမှာ မဟာဇယ ဆိုတဲ့ ဘွဲ့ထူးကြီးကို netu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန် ရသည့် ဘဝတိုင်အောင် နောက်နောက်ဝဲ တမိုးအောင်နိုင် တယောက်တည်း ပေါ်သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတည်သော တောင်ရောင်ကြီးလိုမို့ မျက်စိစိမ်း ပြုံးပြုံးကြီးတအောင် အောင်ဆုကြီး ပေးသနားတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ Jayasakko jayanto yo jayetapi jayasate jayapati jayasīlaṃ jayaseṭṭho jayuttaro. Yo jayasakko ပါရမီတော် ဆယ်ခြင်း လက်နက် ပိုင်ဆိုင်ခြင်း ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် jayasate အောင်သိန်း စံမြန်းသည့် ပုလ္လင် လမ်းမကင်း အောင်ဗောဓိပင်ရင်း၌ jayetapi အောင်အပ်သည့် တရား မင်္ဂလာ အပေါင်းတို့ကို jayanto အကြွင်းမဲ့ ချေမှုန်းလျက် ပြပြုံးကပယ်ဆင်း၍ အောင်ခြင်းကြီး အောင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Jayasīlaṃ မြတ်နိဗ္ဗာန် ဥက္ကဋ္ဌ အောင်ဘိသိက် ဗြဟ္မဘုံကို မြတ်တို့ ဝိပ္ပမ လွန်ကင်းအောင် အသာစီးဖြင့် ရှာမိကာနေကြကုန် သူတို့အား jayapati ကိုယ်တော်မြတ်နှင့်အတူ အောင်ပန်းကို ဆွတ်ယူ၍ ထွန်းကူမြေမြတ်သို့ ဆက်ကပ်တော်မူစေ၍ အောင်စေတော်မူလေပြီ။ Jayuttaro အောင်သူတကားတို့၏ အမှန်ကင်း အောင်ခြင်းတကားတို့၏ ရုပ်ကြောင့် ထွန်းကုန်မြတ် သရဖူ သရဖူ မကိုက်သည် အောင်ပွဲဝင်ကိုကြီး ဖြစ်ပေတတ်သော သော jayasakko လုံးစုံ အောင်ခြင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ထို ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် me မြတ်နိဗ္ဗာန် အောင်ပန်းကို ဆွတ်ယူရာ လက်လှမ်း၍ ကြိုးပမ်းကာ အသာစီးဖြင့် ရှာမိသူ ကျွန်ုပ်အား jayaṃ အောင်ခြင်းကို အောင်ပန်းဝေဖန် အောင်မှုတွင် ကြိုင်နိုင်သည့် အောင်သိဒ္ဓိ ပန်းကိုင်ကြီးကို detu ကရုဏာ စေတနာ မေတ္တာအားဖြင့် ပေးသနားတော်မူပါ။ ဇေယျ ရွှေမြေ မြစ်ရေ ရှုစမ်းဖျား သီတာ ဖြတ်ရန်မေခ စံရရွှေနန်း ကျူးလွန်ကဲမြင့် အရောင်ဝေ ဇေယျရွှေမြေ လာရောက်လို့လည်တဲ့ခါမလေး ဉာဏ်ဖြင့်အနှံ့အပြား ထင်ရှားသိရေ စစ်ကိုင်းတံတားကျော်ဖြတ်ခါမသွေ ဦးခိုက်ခါ ဦးရိုက်ပါလှသလေ ဇေယျရွှေမြေ လာရောက်လို့လည်တဲ့ခါမလေး ဉာဏ်ဖြင့်အနှံ့အပြား ထင်ရှားသိရေ စစ်ကိုင်းတံတားကျော်ဖြတ်ခါမသွေ ဦးခိုက်ခါ ဦးရိုက်ပါလှသလေ မြတ်ဘုရားရှင်တော်မွေ နာရကြီးနဲ့ ကောင်းမှုတော်ရေတွေ ဆင်းများရှင်လဲတင်လျံပြက်တရေ ပန်ရွယ်ကြည်နူး ကြည်နူးမဝနိုင် မေ ဇေယျရွှေမြေ အလှူဒါနပြုကြမစဲပေ ဇေယျရွှေမြေ သူတော်စင်များတရားရှာမြဲမသွေ ဇေယျရွှေမြေ အလှူဒါနပြုကြမစဲပေ ဇေယျရွှေမြေ သူတော်စင်များတရားရှာမြဲမသွေ စီလံမျောရန်က စူးစူးလျံဝေး ကျက်သရေရှိလာပါလေ ဇေယျရွှေမြေ စီလံမျောရန်က စူးစူးလျံဝေး ကျက်သရေရှိလာပါလေ ဇေယျရွှေမြေ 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 အေးအတိတ်နဲ့ အေးနမိတ်ဆောင်ငါနေ ဗုဒ္ဓံ pūjemi, dhammaṃ pūjemi, saṅghaṃ pūjemi ပါဘုရား ထူးမခြားနာ မိရေဆုံးသာ ရောင်တော်ထွေဖြာ ရောင်လို့လို့ မြထွေ ထူထွေရီအရာ သာ ညို့ညို့ဆိုင်ဆိုင် မိုင်မိုင်ဟိုဝေ စကိုင်းတောင်တော်ဝေ ထုံးကူဆေးရည် ဝေဝေဖြူနေ စေတီတော်ပေါင်းကိန်းအောင် ဌာပနာမွေ ညို့ညို့ဆိုင်ဆိုင် မိုင်မိုင်မုံဝေ စကိုင်းတောင်တော်ဝေ ထုံးကူဆေးရည်